Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo P47 tim, balik lagi nih channel Paksi Farm 47. Oke ya teman-teman, jadi video kali ini ya, konten kali ini kita akan menjawab ya pertanyaan dari teman kita untuk masalah ayam yang ngorok. Jadi pertanyaannya seperti ini. Salam dari Aceh Mas, hadir. Ayam kami mulai terserang ngorok ya, gimana cara penanganannya, solusinya Mas? Oke teman-teman ya, kita akan bahas untuk video kali ini sama-sama ya. Jadi untuk masalah ngorok ya teman-teman, anakan untuk yang gede yang sudah kemanggang lah ya, atau lancur ataupun indukan bisa terserang teman-teman ya. Jadi tidak memandang yang kecil ataupun yang besar, tapi lebih rentan yang kecil-kecil seperti ini ya teman-teman, entah itu DUC ataupun yang sudah agak besar seperti ini di usia 3 minggu, 1 bulan, 2 bulan kayak gitu teman-teman ya. Indukan pun juga tidak luput ya. Nah itu biasanya karena perubahan cuaca atau di musim penghujan. Tidak menutup kemungkinan di musim kemarau seperti ini pun juga bisa keserang ya teman-teman. Jadi untuk solusinya teman-teman, misalkan ya, nah selalu saya bilang ya teman-teman, lebih baik kita mencegah ya daripada harus mengobati, daripada harus kena dulu ya teman-teman. Nah untuk semuanya ya, entah itu anakan atau indukan ya teman-teman, satu, air minum teman-teman usahakan selalu diganti ya. Nah ini tadi pagi saya ganti, agak kotor ya, habis makan kita tumpahkan seperti ini airnya, nanti kan bersih kembali ya. Nah nanti sore hari teman-teman kita ganti lagi air minumnya ya. Ini saya kasih air hangat aja, kadang saya tambahkan dengan molase teman-teman, atau tetes tebu. Teman-teman bisa juga pakai Vitacik ya. Nah lalu teman-teman, agar lebih sehat untuk anakan ya, teman-teman, nah kita jemur ya. Nah ini kan kandang saya kesorot sinar matahari, entah kandang nomor 2, kandang nomor 3 langsung kesorot sinar matahari pagi seperti ini. Jadi saya tidak perlu memindah-mindah kandang teman-teman. Dijemur di terik sinar matahari pagi itu sangat membantu sekali teman-teman. Tidak usah lama-lama, 10 menit sampai 15 menit aja. Nanti kita angkat kembali, kita taruh di tempat yang teduh teman-teman. Lalu pakan ya pagi dan sore, jangan sampai telat-telat teman-teman ya, pagi dan sore. Mungkin teman-teman ada kegiatan di luar, hanya bisa memberi makan pagi hari ya, nggak masalah, pagi hari dikasih pakan agak banyak teman-teman ya. Malam mungkin kandangnya ada lampunya, dikasih pakan lagi nggak masalah ya. Lalu kondisi ya, sirkulasi udara dalam kandang, keluar masuknya udara dalam kandang itu juga harus ada ya. Dan terik sinar matahari secara langsung maupun tidak langsung ya, usahakan disetel juga seideal mungkin teman-teman ya. Nggak usah bagus-bagus, tapi ayamnya nyaman, sirkulasi udara dapat, terik sinar matahari secara langsung maupun tidak langsung juga dapat teman-teman ya. Insya Allah ayam-ayamnya tidak akan ngorok. Nah sesekali teman-teman cacahkan hijauan ya, lalu dicampurkan ke pakan. Yang bagus itu daun pepaya dicacah teman-teman ya, itu jos hasilnya ya. Jadi saya pun juga pernah mengalami teman-teman, yang paling sering ketika musim penghujan ya, musim dingin. Pagi hari hawanya dingin ya teman-teman, terus kadang siang atau sorenya hujan teman-teman ya, otomatis nyekukruk, kadang keserang flu, alhasil pilek, ngorok teman-teman. Ngorok itu kayak serak gitu ya, apa namanya, krek krek krek, suaranya kayak gitu teman-teman ya. Entah pas lagi diam seperti ini kedengeran suaranya krok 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 kayak gitu.
Nah, kita kandang nomor 3 ya teman-teman. Kita cek ayamnya di sana juga. Nah, kita bahas pembahasannya di sana teman-teman. Nah, ini ada yang nelor lagi bebeknya. Tadi pagi baru saya panen lagi teman-teman telurnya ya. Ada yang nelor lagi di sini habis makan. Nih, air. Jadi tidak hanya ayam teman-teman, entok pun juga, bebek pun juga kadang mengalami ngorok. Jadi kebersihan kandang, air minum teman-teman itu sangat penting sekali ya. Oh, ternyata ini ayam saya mau nelor kembali nih. Belum lama netas mau nelor. Ini kandang nomor 3 ya. Mantap itu. Yang anakannya ini teman-teman, hasil anakannya. Anakannya baru sekitaran usia 3 mingguan ya. Nah teman-teman, misalkan di kandang teman-teman ayamnya sudah terkena ngorok ya, teman-teman bisa menggunakan ini ya. Tetakrol teman-teman ya, kita taruh di air minumnya nih. Kalau nggak ngorok nggak usah dikasih teman-teman ya. Obat ngorok di di toko-toko pakan ternak banyak teman-teman ya, bisa dipilih salah satu. Saya biasanya pakai Tetakrol ini. Nah, untuk air minum teman-teman bisa tambahkan Vitacik juga ya teman-teman. Nah, ini alhamdulillah tidak ada yang ngorok teman-teman, semuanya sehat aman ya. Rata-rata teman-teman ngorok itu usia segini ya, misalnya usia 2 minggu 3 minggu, kadang kan saya langsung saya lepas, saya umbar teman-teman ya. Nah, kadang kaget sama hawa cuaca teman-teman, apalagi di sini tidak hanya ayam, ada bebek, ada entok juga teman-teman. Kadang kaget ngorok teman-teman, langsung kena flu, ngorok alhasil ya. Kadang seperti itu, makanya kita harus ngumbarnya itu pas waktu dan juga melihat kondisi ayamnya teman-teman ya. Jadi teman-teman, intinya ya kebersihan kandang, terus air minum ya, jangan sampai nunggu kotor baru diganti ya. Dan juga pakan rutin teman-teman harus diperhatikan betul-betul. Ini nampaknya baru nelor 1 ini nanti teman-teman. Jagonya memong ya, jagonya ngemong. Oke, jadi mungkin video kali ini itu dulu yang bisa kita berikan. Jika teman-teman ada yang tanyakan bisa komen di kolom komentar ya. Kita sharing sama-sama, belajar sama-sama teman-teman ya. Salam ternak mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.